Il a les cheveux plaqués, des lunettes sur le nez. C'est un grand garçon aux allures de dandy. Son complet bien coupé, impose à la télé. Tout avec lui aimerait passer la nuit. À Raymond L'Oréole, Madame Barra en est folle. La camarade marchait le roi en secret. Mais les plus enragés sont à la vérité. Les femmes de ceux qui votent à l'opposé, et quand ils viennent causer, toutes deux s'écrient ah, voilà Gigi Valentino, joli roi, auquel ne va contempler. Gigi Valentino, toujours ton père, mon roi des cœurs, mais jamais de la jaquette. Partout elles font la fête, quand il paraît, à Lyon, Paris, Provins ou Saint-Malo. Jacques Chirac. Mais tout le monde l'appelle Gigi Valentino. Les électrices sont dingues de lui. La femme du boulanger, Madame Spiro, fâchée avec Raymond pour une histoire de croissant. La femme du notaire, Madame Lude, qui votait pour Servan Schreiber et ne l'avait jamais trompé auparavant. Toutes, je vous dis, même moi, qui pourtant aimais bien Mitterrand depuis longtemps. Arrête. Chichi, c'est toi qui pleures comme ça, Chichi? Laisse-moi te regarder dans le noir. Qu'est-ce qu'il y a qui ne va pas, Chichi? Dis-moi tout. Carter a voulu voir. Carter, il n'a pas voulu te voir quand il est venu à Paris. Et alors, mais qu'est-ce qu'il comprend cet Américain à part le rock, le twist et les cacahuètes? Tu voulais t'en aller peut-être, nous quitter. T'appeler Chichi l'Americano, arrivons peut-être. Imbécile! Tu peux pas t'en aller comme ça, Chichi. À Provins, tu es Jacques, Raymond, Valérie, Alain, Chirac et tu es parisien. Tu les entends, c'est